Yes, mi nomigas Rodica Todor, mi loĝas en urbo Brașovo, en centro de Rumanio, en montara regiono. Kaj kion profesie mi estas psikoterapeuto. Ĉiun jaron, ekde kelkaj jaroj, mi organizas por esperantistoj jam tradician ekskurson tra Rumanio, kiu komenciĝas kutime en Bukareŝto, la ĉefurbo de Rumanio. Poste ni trapasas Karpatojn kaj de tie ni iras al delto de Danubo, Nigra Maro kaj revenas en Bukareŝto. Tiu ekskurso daŭras 12 tagojn. Kaj esperantistoj havas okazon viziti diversajn regionojn de Rumanio kaj havi ilian propran bildon pri kio okazas en Rumanio, pri kiel aspektas Rumanio, ne ricevi impresojn nur de televido aŭ de ĵurnaloj. Mi aŭdis pri Esperanto hazarde en 1995. Kiam geamikoj invitis min partopreni Universalan Kongreson en Tampereo. Sed tiam mi sciis neniun vorton en Esperanto, sed tuj mi enamiĝis Esperanton. Ĉar mi vidis tiam, ke homoj de kvin kontinentoj komprenas unu la aliajn, estas kiel en granda familio, brakumas, kisas unu la alian, estis mirinda sperto por mi, kaj mi decidis lerni Esperanton. Du aferoj, ĉefe mi estas vojaĝema, do mi amegas vojaĝi. Kaj pere de Esperanto mi sukcesis vojaĝi preskaŭ en tuta Eŭropo, sed ne nur. Mi vojaĝis en Ĉinio dufoje, mi vojaĝis en Sud-Ameriko, ĉiam pere de Esperanto. Bonege. Kaj ĉu vi ŝatas, ke la lingvo estas neŭtrala kaj la aliaj filosofa idealoj? Jes, ne nur. Mi ĉiam asertas, ke Esperanto estas ne nur lingvo, sed estas iu spirito. Pro tio multaj deziras lerni Esperanton, multaj komencas lerni Esperanton, sed malmultaj restas. Ĉar por esti vera esperantisto, devas senti kore, ke vi estas monda civitano, ke en tiu mondo ni havas ne nur devojn, sed ne nur rajtoj, sed ankaŭ devojn, do tiu reciprokeco, kaj tiu plej bone mi vidis en familio esperantista. Kutime mi estas optimisma. Multaj diras, ke maluniĝas Esperantaro, ke malnombriĝas la asocioj, sed mi opinias, ke ni devas konscii, ke ni eniras tute alian mondon. Estas mondo de formatigo, ne plu estas vere mondo de asocioj. Nun estas multaj, mi konstatis, multaj individuaj membroj, estas multaj, kiuj lernas memstare, ĉar antaŭe devis sekvi kursojn. Nun ĉiu povas memstare lerni Esperanton, kaj ili tutsimple kreas ligojn pere de interreto, do estas alia mondo kaj ni devas adaptiĝi. Eĉ ni ne povas nombri la esperantistaron nun, do ni ne povas diri, ke ĝi malkreskas. Mi komprenas. Mi neniam varbas pri lerni Esperanton. Unuje, ekzemple, estas klubo amikeco en Braŝovo, kiun mi gvidas. Ni ne estas tiel multaj, sed ni renkontiĝas ĉiun semajnon. Kaj en tiu klubo mi invitas geamikojn, konatulojn, kaj unuje mi invitas ilin partopreni diversaj aranĝojn esperantistajn, internaciaj kongresoj kaj aliaj aranĝojn, kaj por spekti, kio okazas pere de Esperanto. Tiuj, kiuj estas ravitaj de tiu etoso, restos. La aliaj ne restos. Do, fakte, mi ne varbas pri la lingvo, sed pri la, pri kio oni povas gajni pere de Esperanto. Ne el financa vidpunkto, komprenas.
Ĉiun jaron mi partoprenas kongreson de fervojistaj esperantistoj. Nuntempe mi estas prezidanto, prezidantino de Internacia Federacio de Fervojistoj. De kelkaj tagoj mi revenis de Italio, kio okazis belega kongreso en San Benedetto del Tronto, kaj mi kongresos en Ĉinio venontjare, ĉiam en la monato majo. Do estas grava kongreso por mi kaj estas aliaj ekzemple mi estas invitita instrui Esperanton en diversaj stadoj. Post du semajnoj mi iros en Chamonix en Francio kaj en aŭtuno mi iros en mi vojaĝos en Hispanio. Mi ne scias exacte pri la urbo, sed estas semajno internacia pri turismo kaj kulturo, kaj ili ankaŭ organizas stagion pri Esperanto. Do mi estas invitata. Do du tri aranĝoj en jaro sufiĉas. Do vi havas geamikoj el la tuta mondo, mi komprenas. Certe en la tuta mondo. Ĉar en tiu ekskurso kiun mi organizis de kelkaj jaroj en Rumanio venis en iu ekskurso estis de 12 landoj, interalie de Japanio kaj Aŭstralio. Bonege. Kaj tre dankon kaj ĝis la revido. Ankaŭ ĝis la revido kaj mi ege ĝojas renkonti vin ĉi tie en Rumanio, kaj ni povis kune ĝui tiun ekskurson en ĉefurbo de Rumanio. Do mi ankaŭ estas dankema al vi, ke donis al mi okazon konatiĝi kun junulo esperantista. Ĝi estas plezuro. Yes.